Chwng tini khe mo GoPro, GoPro no hwnma o, hai phano GoPro ya. Omo alka, omo ni hwnkhe brand alka. Omo khe Eagle i9 Plus action camera, action cam ta, action camera omo khe. Hwnkhe omo ang use khaimani 2 mas rok kal ha. Hai phano nirokno phunukjaya kho unboxing khaimani. Hwnkhe ang use khaimani pore nirokno tak sanai mo unboxing khainai, nirokno twma twma bo omoni quality rok sanai. Video no pairogwi nai tongdi. Or jaga o tongo. Oro hinsuya tongo Ultra HD 4K recording wng bai video record khaimo. Camera hwnkhe 20 megapixel. Hwnkhe oro omo EIS plus 6 axis gyro, omo hwnkhe o video sikma rok omo hai stabilize khaima ditrok ya jar khe. Yaro twi jwng hai khe sakha hwnkhe ditrok video wng bai hwnkhe ditrok ya. Hwnkhe omo bo tong hiya wind noise reduction, nobar rokni amoni 170 degree, omo kwbangma tongo. External mic bo omo thepa ma o, remote control bo tongo omo. Mic bo alada thepa ma o. Hwnkhe twma twma o khaima o jaga thung tongo. Drone rok bo khaima o. Diving rok. Tongno oro hinwi rwjak tongo. Hwnkhe bisingo twma ma tei amoni price bwswk bo hai bwle. Omoni price hwnkhe, omoni price hwnkhe last o sanai bwswk ma rok. Bwswk khe ma online. Ang bo Amazon o na ono. Hwnkhe omo promote. Ha. Hwnkhe tabok unboxing khailai sinai. Oro bisingo twma twma tong, twma twma ma o bisingo box bisingo. Ang nailai rano twma twma ma. Omo boi kaisa ma o, user manual kaisa ma o hi. Oro pore boi bai khe use khainai chwng swrwng lai ma o. Hai phano koini pore ya omo hai no, hai khibi rw. Hwnkhe omo kaisa ma o. Omo hwnkhe, omoni, omo asol hwnkhe omo camera hwnkhe, omo cover thepajak o jaga o hi, omo cover thepajak no. Ang thepa use khaimani. Omo khulokjak khe ma thepajak khe maya. Oro bisingo se dajak khe ma o. Omo hwnkhe oro dawi twi bising rogwi logwi chama tamo khe waterproof case. Ha. Omo khe waterproof case. Ang oro jaga dawi ang twi loi naijak, twi hai aro. Omo khulogwi. Oro ma danai. Oro dai khulogwi. Case no hai khe ayang twlangwi, hai khe ma sonai. Kwtak wng paina hwnkhe. Oro jaga o dawi twi o phano lomal ha. Tei masa phang ya. Hwnkhe omo to bar se lai gra sinai, ang ulo salai sinai, tamo tamo ma sinai gra sinai. Cable kaisa ma o. Omo cable kaisa ma o charge khaijaknai. Tei data rok transfer khaima omo bai no. Tei bisingo tei twma ma. Omo to memory card si, omo to namani extra si. Hwnkhe omo kaisa ma omo mic, omoni mic nama o, Fitz ni mic. Boni price hwnkhe 1499 boni price. Hai phano bono o card bai use khai hwnkhe 199 khe manai. Omo mic hwnkhe omo hai. Borokni brand ni mic. Hwnkhe tei twma ma bisingo. Sama bo kagoj hi. Aro pornai khe pore ni ma bo. Twma twma tong oro. Thungno swijak tongo hi. Amo tei kaisa ma bo. Hwnkhe oro bisingo nailainai tabuk khe. Oro box bisingo twma twma ma. Box bisingo nailai rwna. Ade box bisingo aswk kwbangma bo hi. Omo torok ba twma rok bo wngkha, ang se siya kho, use khaijak kho. Helmet rok no samung nang omo. Omo bo helmet rok nang na. Aro sticker bo ma o. Tei kaisa omo khe gori. Omo khe Bluetooth, Bluetooth gori omo bai no video rok recording khaima kangwi hachalo berawi phano recording khaima tei photo rok capture khaima. Photo rok bo omo bai no buma o yak to kainyawi hachalo camera berai rok phano omo bai no thung control khaima. Khulogwi phunuk sibano nirokno. Nai. Gori omo khe. Hai khe makan tamo. Gori hinwi chongmani tei siya ram khe bo. Abo naikha. Tei bo ma o hi. Ani bo morok tamo ha mo siya mo. Bel hai khe. Omo helmet do use khai phuru no nangna. Omo rok. Ang use khaijak hwnkhe omo rok ma hima o. Man ma o. Tei ma extra cover ma hing oro jaga ni. Oro ni ukulok ni extra ma o. Amo nosto wng thang khe amo no thepa ma o. Hwnkhe omo rok ma o hi kwbangma no omo camera kwchar jaknai rok. Omo rok no tongo omo. Omo khe bike ni omo rok o khaima o handle rok o khaijaknai omo khe. Omo bo haino o thepajaknai no, o thepawi khaijaknai. Kwbangma mas, kwbangma ma o masi. Boro boro use khai ang sibai, bo hai mas kwbangma hi. Khe tei omo ma o kotor ni camera ni glass rok kwchwng khe khuljaknai. Omo kaisa ma o. On khaina lai sinai. Camera on khaina hinkhe oro jaga ma khaina ro. M suya tongo M. Oro M o sima tongnai. 3 second se. 3 second. Sinai nai. Camera on wng ha. Hinkhe omo to ayang hakhe wng tong hinkhe bono. Ayang no honai khe bwskang no honai hinkhe. Ayang tong kaisa. Sinjaknai ayang tolani. Bono ma sinai, sinai hinkhe bwskang thanai khe. Hinkhe bono hai no phinai hinkhe oro jaga no tolani bono ma sinphinai. Hinkhe ayang phai phai phinai, ayang kwrwi wngnai. Hinkhe recording khainai hinkhe oro jaga o OK swijak tongo. Oro jaga no sina khe recording sinai. Da. Hinkhe agi hinkhe ang mobile bai no khaio, vlog rok khaio, hai phano mobile bai hinkhe video rok aswk quality hamya tei edit rogo. Haini bagwi mobile bai khailiya, ta hinkhe omo camera nalaha vlog khainani na. Hinkhe omo bai no sao, hinkhe ang je use khaio je ang simani mote hinkhe no belai kheno hao, salo khe belai ni kaham khe phaio no. Kwchwng khe phaio video rok, quality kaham no. Hai phano horo hinkhe le khaimaya amo. Horo hinkhe khaimaya amo no. Horo hinkhe quality hamya khe phaio. Mane salni bagwi hinkhe le amo no chao tongo. Abo horo hinkhe chaya. Hinkhe nirok nana khe nama bo paiwi nai khe nai tongdi. Salni bagwi chao, horo hinkhe chaya. Hinkhe boni price hinkhe khoksa kom 10,000. Tei khoksa bagwi 10,000 khe khe ma online. Amazon rogo nirok paini khe paima bo. Hinkhe 128 GB dama oro use khaima bo. Hinkhe ang bo 128 GB no. Abo boni memory card hinkhe hai normal memory card rok choliya oro jaga o. Omo hai ultra tongo, ultra. Hinkhe memory card bahai ni use ma khaina hinkhe ma omo hi oro tongo. Extreme ni khaima o, ultra khaima o. Oro memory card joto ni oro no swijak tongo extreme hinkhe ultra. Oro jaga ang use khaimani SanDisk ni extreme. Omo hinkhe speed A2, omo A2, A2, hinkhe A1. Bono no use khaidi. Hai hinkhe choliya wngnai, hai 4K video recording khaimaya wngnai. Isi choliya khe pai camera o. Hinkhe nirok tei bisi wani bwswk hinkhe tola o comment khaidi nirok. Hinkhe ang tei kaisa pura oro jaga ni bisini feature sai khna rwnai. Tini ni bagwi aswkno jotono hambai.